Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәрваз Рафиҡов. Күптән түгел генә Баймаҡ үҙәк дауаханаһында яҡташ бағыусылар ярҙамында заманса медицина ҡорамалдары ҡайтарылыуын хуплағайныҡ. Әлеге көндә Сибай үҙәк дауаханаһының травматология бүлегенә лә ошондай изге күңелле бағыусылар ярҙамы менән 16 күп функциялы карауат һатып алынды. Бында яту урыны реабилитация үтеүсе ауырыуҙар өсөн бик уңайлы, заманса күп функциялы карауаттарҙың өҫтөнлөктәре бихисап. Пациентов можем перевозить. Пациенттарҙы процедураларға карауаттарында ятҡан килеш кенә этеп бара алабыҙ. Һыҙланып ятҡан кеше өсөн был бик ныҡ уңайлы. Карауаттың конструкцияһы заманса, еңел һәм ныҡлы материалдан эшләнгән. Бында яту урыны ныҡ йәрәхәт алыусыларға дауаланыу шарттарын яҡшырта. Әйтәйек, янбаш һөйәге һынған осраҡта 1 ай дауамында тәлмәрйен рәүешендә ятырға кәрәк. Быға ҡәҙәр сирле астына төрлө валик, тағы шундай ҡоралмалар һалып нығытһалар, әле карауаттың рычагтарын бороп ҡына тейешле бейеклек һайларға мөмкин. Яңы карауаттың өҫтөнлөктәрен пациенттар баһаларға ла өлгөрҙө. Этот кровать лучше, чем старый. До этого на нем спал. Был карават бик уңайлы. Яңыны алып килгәнсе иҫкелә ятып дауаландым. Ҡабырғалар тишеп килә ине, сөнки япмаһы бик ҡаты булды. Был караватта йоҡлауы үҙе бер кинәнес. Баш яғын тейешенсә бейеклеккә күтәреп, төшөрөп була. Йоҡо туйғас, кәйеф тә яҡшы. Шуныһы ҡыуаныслы, һуңғы осорҙа дауахана етәкселеге травматология хеҙмәтен ныҡлы үҫтереү өҫтөндә ентекле эшләй. Изгелек ҡылыусы бағыусыларға рәхмәттән башҡа һүҙ юҡ. Лилия Әҙелбаева, Гөлдәр Ҡадаева, Алина Полянская, Радмир Өсәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Ҡурай — башҡорт халҡының милли музыкаль уйын ҡоралы. Ҡарап тороуға ул бик ябай булһа ла, уның тылсымы сикһеҙ. Халҡыбыҙҙың мәшһүр ҡурайы тураһында ҡалабыҙға махсус рәүештә килеп, Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Башҡортостан Республиканың халыҡ артисы, Салауатлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Юлай Ғәйнетдинов оҫталыҡ класы уҙғарҙы. Атаҡлы ҡурайсы Камил Валиев исемендәге Сибай сәнғәт колледжында үткән сарала ҡурай һәм ҡурайсы, оҙон көй һәм уны башҡарыусылар темаһына айырым туҡталды. Халҡыбыҙҙың милли музыка ҡоралдарына һәм оҙон көйҙәренә битараф булмаусы музыка сәнғәт мәктәптәре, сәнғәт колледжы уҡытыусылары, студенттар, уҡыусылар бында үҙҙәре өсөн күп яңылыҡтар асты. Белгеле булыуынса, ҡурай башҡорт халҡының төп музыкаль ҡоралы. Ул башҡорт халҡының музыкаль йыл яҙмасыһы. Ҡурайҙа ҡасан уйнай башлағандар беҙ әйтә алмайбыҙ, сөнки ҡурайҙа, мәҫәлән, ҡош-ҡортҡа табынған саҡтарҙа сыҡҡан көйҙәр уйнала. Мәҫәлән, балаҡарға, сыңра торна. Улар бит исламға тиклем, ислам беҙгә килгән 10-нчы быуатта. Тимәк, 1000 йылдан ашу ҡурайҙа уйнайҙар. Башҡорт халҡында 1000 йылдан ашу ҡурай һаҡлана. Ҡурайҙы ишеткән кеше аға мөккибәң була. Ғәҙәттә, был турала урыҫ ғалимдәре яҙып ҡалдырғандар. Шул уҡ Игнатьев, шул уҡ Паллас, шул уҡ Рыбаков һәм башҡалар ҡурайға бик юғары баһа биргәндәр. Бөгөн беҙҙең бурысыбыҙ нимәлә? Ҡурайҙа мөмкин виртуоз уйнарға, еңел, рәхәтләнеп, төрлө формала, ләкин әгәр дә традицион боронғоса уйнау булмаһа, ҡурай бөтә. Бына беҙгә шуны йәштәргә еткерергә кәрәк. Мин шуны маҡсат менән бында килдем. Арҙаҡлы яҡташыбыҙ ҡурай яһау, унда аһаңлы итеп уйнау серҙәренә генә төшөндөрөп ҡалманы. Халыҡ йырҙарын еренә еткереп башҡарыу йәһәтенән дә бик файҙалы кәңәштәр бирҙе. Заманса технологиялар ҡулланып уҙғарылған оҫталыҡ класы һәр кем өсөн файҙалы булды. Лилия Әҙелбаева, Гөлдәр Ҡадаева, Фәрваз Рафиҡов, Радмир Өсәнғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Изге Рамадан айы башланды. Был мусулмандарҙың изге айы. Был ай ура тотоу, тәрәүих һәм башҡа нәфил ҡамалдар ҡылыу, хәйер садақалар таратыу, Ҡөрьән уҡыу айы. Урада мусулмандар өсөн фарыз булған 5 ғәмәлдең өсөнсөһө. Ураданың башы быйыл 13 апрелгә тура килде һәм ул 30 көн дауам итә. Рамадан айы мусулманды нәфсеһен тыйып торырға өйрәтә. Ул ваҡытын ғибәҙәттәргә күберәк бүлә, изге эштәр башҡара. Ураданы Рамадан айында бәлиғ һәм сәләмәт булған кешеләр һәммә әле тоторға тейеш. Изге ай башланды. Мусулмандар йыл буйына көтөп алған айға менә кердек. Яғни мусулман кешеһе ошо Рамадан айында ураҙа тоторға тейешле. Яғни ул таң атмаҫ борон тороп, яғни сәхәр эсеп, ашап эсеп алып, үҙенең
Рамадан айының урадаһын тотуы буенча ният итеп, ягъни мөмкин гарәп телендә, мөмкин үзебезнең телдә, мөмкин күңелдән ният итәргә. Урада тотканда тәмәке тарту, сәхәрдән алып авыз асканга тиклем дары үсеү, енси якынлык тыела. Урадалы харам ризыктардан башка бар нәмәне лә ашарга рөхсәт ителә. Тик вакытты бозмау талабы мотлак. Урада тоту ул күз карашыннан да бер тыелырга тиешле, ягъни шәһвәт менән караудан бик хакланырга тиешле бер. Шулай ук телдә лә хакларга тиешле бер. Урада тоткан кеше ул әгәр дә гайбәт һөйләй икән, кешегә яла яга икән, аның урадаһы ул урада дип саналмай. Мәсҗидтә көн һайын таравих намазлары укыла, Коръән хатым итә башлайбыз. Ягъни Коръәнде баштан алып тохынса укып сыгарга тиешлебез. Шулай ук кемнең дә әгәр дә теләге булһа, килһен өйлә намаз укыгандан соң тагыла Коръән хатым итәбез. Ягъни ул Коръән хатым иткән вакытта 70 мең фәрештә катнаша бу мәҗлескә. Шуңа күрә менә ошо мәҗлесләребез хәерле булып, урадаларыбыз кабул булып, инде Аллаһ Тәгалә неңә рәхмәтенә ирешергә һәр насыйп итһен. Урада ул буаттар буе кешеләрнең рухи сафлыкка, мәрхәмәтлек һәм изгелеккә ынтылышын сагылдыра. Ул изгелек, игелек билдәһе, миһербанлык һәм мәрхәмәтлеккә өндәүсе ай. Ураданың максаты иманды ныгыту, рухи үсешкә өлгәшү, яшәүдең асылы өстенлекләре хакында уйлану. Изге ай 13 майда урада гаете менән тамамлана. Гүлдар Кадаева, Фәрваз Рафиков, Радмир Таңгылов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Бұл бүгін күндәге бөтә яңалыктар һезнең менән Фәрваз Рафиков булды. Бөтә яңалыктарны ла һез Instagram, YouTube һәм ВКонтакте селтәрләрендә карый аласыгыз. Мин һезнең менән һау булашам, һау булыгыз.